ntsia cov tib neeg no tuaj ua. Lub pem mas tab tom ua zom zaws no. Nyuam qhuav muab tau cov hlau rau xwb tsis tau nchuav pus. Ho lub no mas twb puab puab lawm lawm. Ho lub ntawm no mas hais tias tsis muaj nyiaj mas nws mam ua nws no mas nws tseem nyuam qhuav tau no xwb. Lub tom no li ntawd mas thiaj li nws tais, yog koj sib nyiam ces leej twg kuj nyiam nyob qhov siab. Tus hum ib kab ib kab ib kab ib kab tshab plaws ces sau lej hais no tag ces mam li sau lej rau hauv tawb ces nyias khaws nyias tau qhov twg ces nyias na. Qhov no thiaj qhov yooj yim. Khaws lej tiag thiaj li. Tub, koj mas ua tsis tseem tshaj plaws, tau kiag lub pem toj ntag mas ib nyuag. Tab sis koj tau lub pem tab sis yuav yog lawv txhob ua teb os. Lawv ua teb mas yus nyuab zog rau yus tej qaib tej os ntag hos. Yog lawv muag mas yuav kiag xwb mas. Me tub me ntxhais coob coob li koj mas yeej yuav tsum yog lawv muag mas yuav ntawm koj lawm pem thiab mas thiaj txaus yus. Ua nyuag ub nyuag no, lub no me quav kawg sub los tsis yog na. Ua tsev mov xwb yom. Tod tod tod, tod ib lub yom. Cov no ces yog yuav ces yuav no ntxeev lawm nraud. Yog los yog los, ces koj npawg Foom mas nyob nraud los. Es nej lub zos kiag kiag xwb los los yog lwm qhov los thiab? Hmoob Vaj ne. Lub twg? Lub qis zog ntawm koj kav thaj ntawd hauv ko ua. Los. Tseem tsis tau los ua. Es niag dab tsi ne, nws niag kwv ne thiab kab. Kwv mas puag me cum no. Niag Ntxoov Thoj na. Tseem nyias mus nyias ntawd thiab. Xav ntshe twb sawv daws dhia tuaj no. Xwm xwm li no. Li li xwm xwm ne. No hais tias ua tsev mov no, me quav. Muaj los mas, cas yuav tsis muaj na, muaj xwb los mas. Peb tsev lauj. Laj laj ua neej tshiab li tuaj pom lawv tej no los twb tsis ntshaw nyob li kuv. Ntshai xwb, thab ntshaw. Txhob vam koj ces tau ib tais daim lawv yeej tsis tau qhov twg kiag li ntag. Lawv yeej tsis tau kiag li ntag hos. Toj roob hauv pes mas tshuav ntau thiab tab sis pem tej pem qhov twg los nyiaj li nyiaj xwb hos lawv yeej tsis pub kiag os. Koj txiav.